Mauliate malihita di parsermonata di sermon na parjolo dohot sermon na paduahon malana nakin ngamat cai sikop di banyak kadongan apalagi sermon na parjoloon tulu halaman ngamat cai mantap raon ate alai nga arong nakin akan masukan siandongan nang siak kita mauliate ma ima taringot tu turpukta di sada Musa 15 ayat sada sahak rodi ayat onom. Sada Musa 15 ayat sada sahak rodi ayat onom nakindong dijah di hita. Jadi memang dibayan di si di Bibel tai baga-baga ni debata tu si Abram. Ngatakas nakin di patorang anggo si Abram bindu berikutna nakin di bindu 10 pitu. Nunga dong di si boy jahauta si Abram gabe si Abraham jala di ayat-ayat berikutnya si Sarai gabe si Sarah. Dari boy ma tapatak kasih di Bibel tai tajahama jala molo ditaringot tu si Abram manang si Abraham selalu do tubuh dipikirata ima taringot tu haporsionna jadi tertusido la rohatta asal tataringoti masih Abram manang si Abraham langsung do hita fokus rupani taringot tu balgani haporsionna ti namandalani ngoluna di panjauon ni debata alai diturpuk tahun andorak so tataringoti si Abram manang aso andorak so tapabagas taringot tu si Abram manang si Abraham perjodo perlu do idauta ise do namangalehon baga-bagai songonido nang si Abram pe di periodeon lam dipatakas di batado pe dirina tu si Abram dung dijo dipatakas do pe hadirionna. Jadi mulak kita tu 2 minggu na salpu taringot tu hatani debata di Jesaya do tahe 2 minggu na salpu namandok hatani debata dak kia mulak be tu ibana alai kon mangula dui berarti hatani debatai marhagugoon songonima nang baga-baga ni debata ai hatani debatado baga-bagana jadi perlu do noaing idauta jala si Abraham pe perlu imana lammananda debata ise do namangalehon baga-bagai. Nah, anggo hita dotong marbaga-baga jolma adak siha po sanonda alana moldo baga-baga ta holanna tabaga-bagahon alai dong alai mulu baga-baga ni debata ala hatani debata dui marhagugon dui ikon masa jala ikon saut dui hombar ditikina jadi mahagugon ni baga-baga ni debata jina parjolo ido di papos debata rohani si Abraham manang si Abram di turpuk tahun au na mangalehon baga-baga tuho ima na manopa langit doho tano naman juho tong tuhaluaon naman juho asa bukas sian tano ni na urkasdim sian tano urkasdim doho tu tano naik sipatu dua kutuho. Jadi aku adalah pribadi yang kuat manang au debata namar padat tuho namar baga-baga jadi ido parjolo si dauta berarti di turpuk tahun selain si Abram naman jalo baga-baga ni debata idauta dotong debata natok tong satia natok tong marhagogon rupani di baga-bagana na di pasahat tu hita di baga-bagahon haluaon marhite Yesus Kristus jala dilehod di hita jadi na parjolo molo say taingot hagugon hatani debata hagugon ni baga-baga ni debata omma napaposon rohatta omma napaposon rohatta saut do anggo baga-baga ni debata diau dingoluku nah ima na di jalu ni si Abraham diturpukon manang si Abram diturpuk taon baga-baga ni debata na dipatol hastibana di ayat onom nakin didok jadi porsea masih Abram di Jahoba gabe hati goranna doi dietong Jahoba jadi
nuaing perenungan na umbaga sia turpuk taon hombar tunani baen ni si para de sermon, cukupkah hanya percaya tuk doholan hapor siauni ido. Ternyata terbukti molo sian turpuk taon tuk do hapor siauni mamitori si Abraham, mamitori jol manusia alai wal sasai didok adong do kadongan naman dok aidang cukup patong holak kapor siau ni ikon di ulahon dok ninna toho doi alai hapor siau ni cukup do tuk doi di nguluta tuk atong bahasa dok pandohan dak cukup ikon do ulahon ala sasitong na mengaku do hita porsea secara pandohan alai anggo di rohatta sasitong na dang nagabe situtu porsea hita anggo parha porsiaon si tutu do hita tuk do ha porsiaon ni dengoluta tuk alai ikon dihangoluhon imat tong ha porsiaon ni ikon dihangoluhon jala ha porsiaon ni ikut sitong porsea dangna mangunjuni debata. Nah contoh mobil baru Pajero nya mang sinaga kan contoh baru itu hor misalnya $2 alai ala situa dua mangon contoh lau tu pekan baru pos maro hatta molo tu hatta dongata tu dia pi perdalanata selamat do hita inna alai dibain lari 200 madabu do hira-hiraon bahasa datik madabu do alai di portion ni maro pani odaong molo dang mati au idok Tuhan sadarion dang mati iha porsion nasi tong doi daong dang iha porsion nasi tong atong porsia do di Tuhan ni molo dang mati au sadarion dang mati alai molo dungdo didok de bata mati au sadarion tuk tu dia piau lau mati di mana atong buama udahlah ni mak tak sungun itu tong hapor siaon naso sitong dui atong hapor siaon dia do natuk lahu mamitori hita ima hapor siaon na sitong songon hapor siaon ni si Abraham maradopon baga-baga ni di bata odo na macai mantap atong mamitori manang dianggap sebagai kebenaran manang yok ison gabe hati koranna. Jadi omma si turuan si Abram manang si Abraham nakin di bindu berikutna. Ima ha porsion ni banai bulus do sian nasa dirina. Tu debata. Di padan ni debata, di baga-baga ni debata. Taingot do haroro ni debata ima saya patuguhon ha porsial. Dok nakin unak koma biar. Saya ingat mamusi haroro ni suruh-suruan ni debata tu do. Saya adong do dibeli pandohan unakko asal kehadiran Allah selalu meneguhkan janjinya. Kehadiran Allah manang haroro ni debata selalu meneguhkan manang pasti tokon manang patuguhon baga-bagana. Atong di dia do hita dapotan asa dipatugu baga-baga ni debata tu hita i dia doi di hari Minggu tapi gido baga-baga ni debata taringot tu hasisani do satta tapi gidi ala di hari Minggu taha porsiai do Allah hadir rodo debata di tonga-tonga di par Minggu ta ima bener saya dok marhite-hite guarni debata ama anak dohotod di perbadia ima dipuka par Minggu ni berarti nunga disi debata. Nah anggo di ende parjoloi secara liturgi dang disi debata secara liturgi kan ende parjoloi do bener tulu ayat ala dong dope mungkin na baru mambege loceng baru dope dia gabe itu luayat main diokan itu secara liturgi baru leleng mai urpani Roma duk pei idok ma marhite dakkolan ruasna terlambat asitu ape gudang do terlambat kan itu bener tu luayat endionatong adong do situ ana jolo di hamian ala di hutanami ikut tulu hali loceng pandas das magwarni pandas dasar pandas dua na baru lonceng masuk bepedas dasar ini bagaimana makail lebih mana? Begitu dong. Situ ada makail. Parjolo depe lonceng parjolo pedas depe narohana. Barulah upa 2 hon makuling masuk no mana rani mana kan HP mana agenda. Dan itu betor marikati mana itu dibuat tuh ma sian mejai rupani buku Nabi rongokan barulah memana tu gereja maragenda memana itu ribukai mana matong dung marende Pulau Sumatera Pulau Kalimantan ini napi atlas dotong najolo kan atlas kan sungguh agenda do najolo wah warnana
Bayi matong mulu situ nak terlaba atong. Jadi maksudna nunga di si debata. Atong di haroro ni debata agad minggu iko porsea do hita di patugu baga-bagana tu hita. Akapadan ni debata baga-baga ni debata si ganuk minggu di hita. Naro debata tu hita jala porsea hita. Tajalo hatana di tonga-tonga ni parminggota ipatugu mapadan na tu hita. Jala tadokma dung sidung dipatugu padan na tu hita nang marhite hatana marhite jamita tadokma rupani amen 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 tulu hali manutup artina nakin ipatorang si para sermon dison artini amen ima porsea ya dan amen ninna porsea betul situtu au porsea amen ninna rupani tong ipatorang nakin dison macai songonima ha porsea otang dung di rohata ni debatar rupani alai sering doa imak katai doa opui najulu emeritus SI Nababan sedang lo morohana halak martangiang duk selesai minggu ido ala natong di pasu jala diramoti Tuhan di batama ho di sondak ko Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana midaho di dopak ko Tuhan di batama buhina tuho jala di pasar hon badamena tu tondim amen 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 nita porsea hita gugu hita mangan dihon ameni alai dum hudul hita martangnya kita muse alai Tuhan dungan atau ngah duguna ni onakin ngamar minggu hita sajom lahu patuguhon ha porsiaun rode bata di hita hadir dalam minggu patuguhon baga-bagana tapi dung sidungi rupani naso cukup do pasu-pasuon dak pola naman dok sala pui emeritus SI Nababan dak pola naman dok sala sorry alai secara ha porsiaun si tong dope nunga porsea hita tulu hali amen alai tong dope. Nah, on sada gambaran keraguan itu selalu berulang-ulang hadir. On masih ada gambaran memang saya martangi yang dohita, saya tadok dohita porsea, alai sasitong nadang tutu hita porsea. Anggo memang tutu dohita porsea, tuk doholan ha porsea ni buasa dah. Ha porsea ni mengandalkan iman. Ya. Alai dong madongan mandok andaliman nina andalkan iman. Apa ni? Terbukti di ngolu pengalaman hidup berulang-ulang yang dikatakan amang Marbun tadi. Mula porsea hita Tuhan memiliki caranya sendiri untuk menunjukkan, untuk memberikan apa yang dipikirkan ataupun dikehendaki Tuhan yang terbaik dalam hidup kita. Lo moni rohatai natahirimi dang idilehon. Alai dilehot dona dumengkan lo bisian natahirimi ala porsea hita. Jadi umat tong biar ni si Abraham nakin haportibiodo aidang haportibion dak danak aidang haportibion arta aidang haportibion hagabion aidang haportibion hasangapon ido biar ni mana alai di biar ni mana di haportibion ni rode bata mangalehot pi mana dak kola di portibiok ko husarihon alai ala ni haporsiaumi hamu na porsea dak kolan sian biar ni portibiok kamu melua alai di paruhuman sogope dapotan hangoluan ima di bagasan Yesus ikut selao do hitatong ala dong doson kebenaran dibenarkan karena iman engkau dibenarkan selalu yang kita pahami bahwa karena iman kita dibenarkan dalam Kristus Yesus haportibion do memang si record haportibion alai hita na porsea sonari dak kolan sian haportibion behita di palua di bata alai baga-bagana na umarga ima di hita hanguluan saliling ni liling na ido na umarga dah atong neng dohonon tirbukot tu hita porsea mahita tu di bata porsea mahita jala duk porsea hita dak kolan di hanguluan portibion di pature di bata di hita alai hanguluan saling liling nape di pature do di hita amin. Alai unang amin nanon ragu muse. Gane ono to ngatulu hali amin alai muse. Omat to unang ragu di ngoluan unang bimbang. Nah ido rupani neng dohonon di turpukta na parjulu.